Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Toyoty Land Cruiser. Do testu nowej Toyoty Land Cruiser z typu szeregu 250, którego już mogliście widzieć na moim kanale. Wtedy jednak był to silnik benzynowy 2.4 turbo z hybrydą, który niestety w Polsce nie będzie dostępny ze względu na zbyt wysoką emisję dwutlenku węgla. A dostępny będzie w Polsce tylko diesel. Tak, zgadza się. Diesel jest bardziej przyjemny dla środowiska niż hybryda. Dodatkowo teraz poza jazdą terenową, a tej będzie oczywiście mnóstwo, pojeździłem też wreszcie po asfalcie. Zapraszam do testu, gdzie będą przepiękne widoki, więc jak nie lubicie mojego zbyt szybkiego gadania, to polecam wyciszyć i nacieszyć oczy widokami, bo te są obłędne. Tak jak powiedziałem na początku, to jest Land Cruiser 250, czyli następca modelu 150. I tu trzeba jasno powiedzieć, że Land Cruiser jest równolegle sprzedawany w 3 różnych seriach, takich rodzinach. Mamy rodzinę Heavy Duty, czyli auta mocno użytkowe, gdzie jak widzicie, obecnie jest sprzedawana 70 w zasadzie od 40 lat, ale oczywiście po drodze przychodziła sporo modyfikacji. Kolejna seria to te największe Land Cruisery, tak zwane Station Wagon, które są bardzo popularne w Arabii Saudyjskiej czy u wschodnich sąsiadów, gdzie najnowszy model to 300, która to miała m.in. potężne silniki V8. No i dochodzimy do testowanej serii, czyli Light Duty, czy inaczej nazywane Prado. I tu jak widzicie, wszystko wywodzi się z 70, tej od Heavy Duty, ale potem już auta stały się mocniej cywilizowane, już nie tylko do ciężkiej pracy. 3 ostatnie generacje to było 90, 120 oraz 150, dlatego też kolejna generacja nazywa się 250. Tak, producent porzucił powiększenie o 30, bowiem auto jest zupełnie inne i jest czymś pomiędzy 300 a 200, bo tak naprawdę czerpie nieco właśnie z tego wielkiego Land Cruisera, czyli z serii 300. Ale z pewnością nie czerpie od niego z wyglądu. Tutaj mu bliżej właśnie do 70 i moim zdaniem taki retro wygląd idealnie pasuje do tego samochodu. Wygląda świetnie i wszystko tutaj do siebie pasuje. No dobra, poza tym jednym światłem po lewej stronie, które psuje symetrię samochodu, ale to chyba tak zwane jedno oko na Maroko. I specjalnie wspominam Maroko, bowiem właśnie tutaj przeprowadzam testy, w górach Atlas i okolicach. Dlatego jest tutaj tak malowniczo i tak pięknie. W ogóle momentami czułem się jak w jakiejś Szkocji, czy nawet Islandii, a nie w Afryce. I od razu też dodam, że jest to w pełni seryjny Land Cruiser. Nawet opony nie są zmienione, to są seryjne ateki, które mają delikatny bieżnik jak na AT, czyli na asfalcie nie hałasują tak bardzo, jak to ma miejsce w przypadku agresywnych, kostkowych ateków. Tu jest to naprawdę cywilizowana opona, chociaż oczywiście jest głośniejsza niż zwykła szosowa opona. Ale dzięki tej oponie Land Cruiser może spokojnie jeździć w terenie i to takim naprawdę wymagającym. Ale zanim o terenie, to skupmy się na praktyczności. Nowy Land Cruiser to duże auto i jego wymiary to 4,92 m długości, szerokość to 1,98 m, a wysokość 1,93 m. Rozstaw osi to 2,85 m, a prześwit to 21 cm z przodu oraz 24 cm z tyłu. Czyli auto bardzo mocno urosło, bo poprzednik, 150, była o 8 cm krótsza, 8 cm niższa oraz 7 cm węższa. Nowy Land Cruiser, podobnie jak poprzednik, może być 5 lub 7-osobowy, ja jednak do testu wybrałem 5-osobowy wariant. Dzięki temu bagażnik ma 742 litry, czyli o 121 litrów więcej niż w poprzedniku. Jakbyście wybrali wariant 7-osobowy, to tam bagażnik jest o 150 litrów mniejszy, ze względu na dodatkowe fotele. Co więcej, te fotele z tyłu, z drugiego rzędu, można łatwo położyć i popchnąć do przodu, tym samym robimy naprawdę wielką przestrzeń załadunkową. I te fotele oczywiście da się wymontować, ale tylko przy pomocy narzędzi. Niestety, z tego co się orientuję, to jest to wymóg nowych przepisów bezpieczeństwa i teraz żadne nowe auto nie ma już możliwości wymontowania foteli bez użycia narzędzi. Oczywiście mówię o autach osobowych. Poza tym w bagażniku jest drugie dno z małym schowkiem, jest gniazdo pod zapalniczkę, mocowania do siatek, czy są miejsca na napoje, których w 5-osobowej wersji raczej nie wykorzystamy. Jeśli szukacie koła zapasowego, to jest pod autem. I do bagażnika można się szybko dostać poprzez otwieraną samą szybę. To lubię. Wskakujemy na tył, gdzie jest oczywiście mnóstwo miejsca i to zarówno na nogi, jak i na głowę. A przypominam, mam 186 cm wzrostu. Dodatkowo oparcie ma regulowany kąt, więc w trasie jest naprawdę wygodnie. Jest też podłokietnik z miejscami na napoje, gniazdo pod zapalniczkę, 2 złącza USB typu C oraz cały panel od klimatyzacji z 3. strefą na tyle, a także i podgrzewanymi oraz wentylowanymi miejscami z tyłu.
Nie zabrakło też dużych rączek, tak zwanych cykorłapek, które w terenie się przydają, a także i przydają się, jak chcemy wsiąść do samochodu. A zanim wejdziemy naprzód, to dźwięk zamykania drzwi. I to jest ciekawe, bo jeździłem kilkoma sztukami i raz drzwi pasażera dzwoniły przy zamknięciu, jakby ktoś pokrywką walił w garnek, a raz nie. Więc wychodzi na to, że to jest kwestia regulacji, bo w moim egzemplarzu dzwoniły, ale tylko drzwi pasażera i to też miałem wrażenie, że nie zawsze. Ot, ciekawostka. Wskakujemy więc naprzód. Tutaj fotel jest wygodny, choć ma słabe trzymanie boczne, czego akurat po tym aucie nie oczekujemy. Miło za to, że może być w pełni regulowany elektrycznie, podobnie jak i kierownica. Do tego jest podgrzewany i wentylowany. Siedzi się naprawdę wysoko i przyjemnie, że są właśnie te łapki, o których wcześniej mówiłem, dzięki czemu możemy się podciągnąć i łatwiej wsiąść. Trzeba też uważać na progi, bo wsiadając niemal jest pewne, że sobie wybrudzimy nogi albo nogawki. No dobra, to pora na deskę rozdzielczą. Tutaj widać taki miks nowoczesności oraz klasyki, czyli na przykład mamy fizyczne przyciski od klimatyzacji czy audio, klasyczny wybierak skrzyni biegów, ale już 2 tablety na górze, jeden od zegarów cyfrowych, a drugi to multimedia. Ba, jest nawet trzeci tablet, czyli cyfrowe lusterko wsteczne. I te tablety, te 2 na środku, są połączone w całość, chociaż tutaj nie sterczą nad deską i nie zabierają widoczności, czyli czegoś, co akurat w terenówce jest bardzo ważne. Swoją drogą mamy mocno rozbudowane kamery 360 stopni, które pokazują nawet obraz pod autem, co jak jeździmy przy bardzo stromych zjazdach czy podjazdach, to mocno się przydaje. Menu główne jest takie same jak w innych Toyotach i Lexusach, czyli takie niby nowe, a już wygląda jakby było stare. Na szczęście działa dość szybko, poza telefonem. Zauważyłem, że jak mamy podłączony telefon i chcemy w niego przejść, to jak widzicie powoduje to duże spowolnienie. Dużo to ma też Land Cruiser przycisków na tunelu środkowym i większość z nich jest odpowiedzialna za ustawienia terenowe. Auto ma 3 tryby jazdy oraz kilka trybów terenowych, do tego mnóstwo blokad i innych bajerów, o których będzie później. Teraz zerknijmy jeszcze na zegary cyfrowe, które również są jak w innych Toyotach. Mamy więc kilka motywów, kilka kolorów i kilka układów. No myślę, że każdy wybierze coś dla siebie. Do Land Cruisera myślę, że najlepiej pasuje motyw solidny. Dobra, to sprawdźmy, czy spasowanie też jest solidne. Materiały są twarde, ale w miarę przyjemne w dotyku i co ważne, łatwo się sprząta. Jak widzieliście, auto mocno uświniłem z zewnątrz, więc przed nagraniem przeciąłem lekko zwilżoną szmatką wnętrze i wszystko ładnie zeszło. Pod względem spasowania, jak słyszeliście, pojawiają się jakieś odgłosy, ale tylko jak szarpie. Podczas jazdy jest cisza. Do tego niemal nie ma piano black, tylko jest na kierownicy, w sumie nie wiem po co. To w takim razie rzut okiem na złącza i schowki i zaglądamy pod maskę. Ciekawe jest złącze HDMI oraz mamy dość duży klimatyzowany schowek. A pod maską w Polsce i w całej Unii Europejskiej jest tylko jeden silnik, czyli 2.8 turbo diesel rzędowa 4 o mocy 204 koni i momencie 500 Nm. Na inne rynki są jeszcze 3 dodatkowe jednostki: benzyna wolnossąca 2.7 o mocy 161 koni, turbobenzyna 2.4 o mocy 280 koni oraz turbobenzyna 2.4 o łącznej mocy 326 koni. I ten ostatni silnik już testowałem. Niestety okazuje się, że ze względu na wyśrubowane normy emisji spalin, to właśnie diesel emituje najmniej dwutlenku węgla, stąd też tylko on będzie oferowany w Polsce. Czy mnie to smuci? I tak, i nie. Z jednej strony szkoda, że nie mamy wyboru, a z drugiej diesel do takiego auta naprawdę pasuje. I to pomimo, iż jest on słaby i Land Cruiser ma mizerne osiągi, to i tak uważam, że ten silnik jest do tego bardzo dobry. Oczywiście mógłby mieć te 46 koni więcej i łącznie 250 koni, no ale tego nie ma.
Nie ma też podanych oficjalnych danych przyspieszenia, ale mniejszy i lżejszy poprzednik z tym samym silnikiem o tej samej mocy robił setkę w 9,9 sekundy, to coś czuję, że ciężko będzie powtórzyć ten wynik, bo nowy Land Cruiser jest większy i o ponad 100 kg cięższy. Niestety, nie zmierzyłem przyspieszenia do setki, ale moja dupohamownia i zegarek wskazują na właśnie takie 11-12 sekund, czyli wolniej niż poprzednik. Ale z drugiej strony to jest prawdziwa terenówka, a nie SUV do lansu i ścigania się ze świateł i o tym trzeba pamiętać, bo dużo osób to zapomina i po jazdach próbnych można się nieźle zdziwić, bo to auto nie prowadzi się jak auto pokroju BMW X5, Mercedes GLE czy Volkswagen Touareg. Po pierwsze, nowy Land Cruiser, jak i poprzedniki, jest na ramie i tą sztywność nadwozia od razu czuć na wybojach czy na hamowaniu oraz przyspieszaniu. Jedyne auta, które również są na ramię na naszym rynku, które mają podobne wymiary, to Jeep Wrangler, Ineos Grenadier, G-klasa, Sangyong Rexton czy Ford Bronco. I auta na ramię charakteryzują się innym komfortem podróżowania. Nie można powiedzieć, że są niewygodne, ale w porównaniu do takich typowych SUV-ów, które wymieniłem wcześniej, są mniej komfortowe. Zrobiłem Land Cruisery naprawdę wiele kilometrów i po asfaltach, i po szutrach, i po błocie, i po piachu, i po kamieniach, czy nawet torze offroadowym i nie można powiedzieć, że nie jest wygodny. W środku, na miejscu kierowcy i pasażera jest super. Z tyłu jest minimalnie gorzej, bo tam miałem wrażenie, że jadąc po asfalcie jakoś mocniej czuję się te nierówności. Za kierownicą tego nie czuć, ale też wiemy, że zaraz będzie ta nierówność, więc może jesteśmy na nią lepiej przygotowani. To, co również mnie zdziwiło, to auto o tych 110-120 na godzinę jest nieźle wyciszone, na pewno lepiej niż poprzednik. Tak samo lepiej jest wyciszony silnik, który w ogóle mam wrażenie, że w kabinie jest podbijany z głośników, bo brzmiał wręcz za dobrze jak na diesla. Największy szum, jaki dochodzi do kabiny, to z nadkoli, ale to być może kwestia tych opon AT. Od razu też dodam, że w autach SUV, które wcześniej wymieniłem, jest dużo ciszej, nawet nie ma porównania. Przy nich w Land Cruiserze jest po prostu głośno. Tylko to nie są konkurencyjne auta, bo żaden z tych SUV-ów nie zrobi tego, co Land Cruiser w terenie. No i tu specjalnie pokonałem ponad 200 km po bezdrożach Maroko, w górach Atlas, gdzie czasami zastanawiałem się, czy naprawdę tutaj gdzieś jest droga. Jeździłem po krycie rzeka, po jakichś szutrach z wielkimi kałużami, po bardzo skalistych drogach oraz po nawet torze offroadowym. Nie dość, że widoki zapierały dech w piersiach, bo w pewnym momencie wdrapałem się na ponad 2200 metrów nad poziomem morza, to dodatkowo Land Cruiser jechał jak po asfalcie, żeby nie powiedzieć jak po szynach. No kleił się niesamowicie do wszystkiego, tak że czasem nawet nie było potrzeby zapinać reduktora. Jechał jakby nigdy nic. A systemów wspomagających jest tak dużo, że momentami auto może jechać samo. Zresztą, na torze offroadowym była taka przeprawa z wykrzyżami, gdzie włączyłem czołganie, ustawiłem prędkość na 3 km, zdjąłem nogi z pedałów i to, co teraz widzicie, auto samo przejechało. Dodatkowo rozpiąłem przedni stabilizator, dzięki czemu auto ma jeszcze większy wykrzyż i koła mogą niżej się zgiąć, by dotykać podwozia. Fajny bajer i też się sprawdza. Jak widzicie, momentami auto walczyło, ale nic nie dodawałem gazu i jechało. Normalnie pomógłbym gazem, ale chciałem zobaczyć, czy da radę sam. I dał radę. Podobnie było na tym stromym zjeździe ponad 30-stopniowym. Tak, ja stoję z kamerą równo, opierając się kijem o ziemię, żeby się nie ześliznąć. Zresztą, wsiadając do auta na zboczu, zjeżdżałem, nie mogąc się zatrzymać. Szkoda tylko, że ta rzeka nie była głęboka, bo sprawdziłbym brodzenie, które jest na poziomie 70 cm. Tu było może 20-30 cm, no trochę mało, ale chlapałem jak dziecko. Zresztą w kałużach też i tu znalazłem taki minus, że nadkola są chyba tak wyprofilowane i tak zaprojektowane, że byle kałuża i chlapie nie na boki, tylko na nas, jak na przykład ta mała kałuża. No nie powiem, mocno się zdziwiłem, że na mnie tak aż mocno chlapnęło, a nie na bok. W takim lekkim terenie zawieszenie sprawdza się rewelacyjnie, jest super komfortowe, niesamowicie wybiera nierówności, a przy tym nie da się dobić amortyzatorów.
Miałem odcinki szutrowe, gdzie leciałem ponad 100 na godzinę i auto szło niesamowicie stabilnie i komfortowo, to mi się podoba. Nie podoba mi się za to reakcja na gaz w Land Cruiserze, a raczej reakcja skrzyni biegów. To jest nowa, 8-biegowa skrzynia, która jest z konstrukcji Toyoty i zastąpiła 6-biegowy automat, który był sprawdzony i był bardzo trwały. No jak widzieliście, wolno to się wszystko odbywa. Mam chociaż nadzieję, że będzie trwały tak samo jak poprzednik. Spalanie mam wrażenie, że jest minimalnie niższe niż w poprzedniku i to mimo, iż auto jest nieco większe, bardziej kanciaste i cięższe. Teraz Land Cruiser waży 2410 kg, a ważył 2300, czyli jest naprawdę sporo cięższe. I przy 90 mam zużycie na poziomie 8 litrów, a przy 120 około 10-11. Jak jeździłem takimi podmiejskimi trasami, czyli takie 50-90, to miałem wyniki na poziomie 6,5 litra i to były 3 osoby na pokładzie oraz bagaże, co uważam za chyba dobry wynik. W mieście zejście poniżej 12 litrów no będzie bardzo ciężkie. Bak paliwa ma nadal 80 litrów. Land Cruiser wciąż jest oczywiście świetnym koniem pociągowym i może ciągnąć przyczepę o masie do 3,5 tony. Chociaż to jest ciekawe, bo mimo takiej homologacji polskie przepisy to wykluczają. Według nich masa przyczepy nie może być większa niż rzeczywista masa pojazdu holującego. Ot taka ciekawostka. To, czego już nie ma za to nowy Land Cruiser, to pneumatyki z tyłu, czyli samopoziomującego się zawieszenia. Podobno producent zrezygnował z tego, żeby było auto trwalsze. Pewnie trochę tak, a po części pewnie z oszczędności, bo jednak taki klasyczny zawias jest tańszy niż pneumatyka. Chociaż przy Land Cruiserze ciężko mówić, że coś jest tańsze, jak popatrzymy na cenę. Od czasu jak wypuściłem test Land Cruisera za pierwszym razem, czyli w kwietniu tego roku, to auto podrożało o 35 000 złotych. Podwyżka niestety jest podyktowana nie tyle jeszcze większym zyskiem producenta, a nowymi przepisami Unii Europejskiej, która będzie dawała kary za auta o zbyt wysokiej emisji spalin. I Land Cruiser do takich się zalicza. A żeby było śmieszniej, to kary będą nakładane na producenta w 2026 roku za rok 2025 i nie wiadomo jak wysokie one będą, a ze spekulacji wynika, że mogą one wynieść nawet i 17 000 euro za takiego Land Cruisera. Co więcej, nie ma już podstawowej, najtańszej odmiany Prado, czyli auto startuje już nie od 320 000 zł, a od 409 000 zł. Jest bardzo drogo i co ciekawe, producent w Polsce zrezygnował z podstawowej wersji wyposażenia, bo niemal nikt jej nie kupował. Poważnie, mniej niż 10% sprzedanych sztuk w 2024 roku to były te wersje Prado, czyli te najtańsze. Pozostałe to były właśnie te wyższe wyposażenia, które Toyota zostawiła. Teraz mamy więc Invincible oraz Executive za kolejno 409 oraz 445 000 złotych. Jeśli popatrzymy na konkurencję, to moim zdaniem na rynku są Land Cruiser Defender, Ineos Grenadier, Mercedes klasy G oraz SsangYong Rexton. Specjalnie pomijam takie modele jak Ford Bronco i Jeep Wrangler, bo to jednak jest nieco inna, bardziej surowa klasa terenówek. Problem z tym ostatnim, czyli z SsangYongiem Rextonem, jest taki, że również jest na ramię, ma podobny silnik, dużo niższą cenę, bo startuje od 200 000 złotych za wersję 4x4, ale niestety ma dużo gorsze właściwości terenowe. Dlatego też chyba nikt nie stawia Rextona z Land Cruiserem jako konkurencja. Kolejne auto, które niestety musi wypaść z tego porównania, to Mercedes klasy G Professional, który jako osoba indywidualna w Polsce nie da się kupić. Zostaje więc Grenadier oraz Defender. Oba auta mają świetne właściwości jezdne, oba są podobnych wielkości i oba są drogie. Ineos startuje od nieco ponad 400 000 złotych, a 5-drzwiowy Defender 110 od 375 000 złotych. Tutaj też warto jednak powiedzieć, że zarówno Defender, jak i Grenadier mają 6-cylindrowe, 3-litrowe silniki w podstawie. A nowy Land Cruiser to wciąż po prostu Land Cruiser, czyli terenówka z krwi i kości, która łączy w sobie odrobinę luksusu z niesamowitymi zdolnościami w terenie. Jeśli ktoś oczekuje, że jest to dobry substytut takich aut jak BMW X5 czy Mercedes GLE, to się tutaj nie odnajdzie i od razu stwierdzi, że Land Cruiser to jest słabe auto. Tak, bo to nie jest bulwarówka, to jest terenowy czołg, który wjedzie w niemal każdy teren i co ważne, z tego terenu również wyjedzie. Ma ono oczywiście swoje wady, ma słabe osiągi, średnie wyciszenie i wysoką cenę, ale ten, kto wcześniej jeździł Land Cruiserem, wie, że takie 200 koni jest zupełnie wystarczające do tego samochodu. A cena
No cóż, jest po prostu drogo, ale jak widać, nawet w Polsce to nie przeszkadza i cała pula, niemal 1000 aut na rok 2024 została już wyprzedana. Tak, i ja wiem, że były tańsze, ale na kolejny rok znowu będzie około 1000 sztuk i coś czuję, że znowu wszystko się wyprzeda i to mimo iż auto, tak jak mówię, mocno podrożało. I tak jak mówi tytuł, to nie jest SUV, to jest terenowy czołg. Cześć! Wiesz? Muszę pokazać, żeby się przestraszył trochę, ale nie. O, super.